collera número 2 del Club Río Verde. Por los jinetes Cristian Jorge Rodrigo Concha, en que equipo del Corozo. Con 2 puntos buenos a la puerta, Cárdenas y Serrano. Se preparan Cárdenas y Cárdenas, Mancilla, Hueste. La collera número 3 del Club Puerto Natales con los siguientes Héctor Mario Cárdenas y Claudio Serrano. En Molestante Trago con 9 puntos buenos. A la puerta Cárdenas y Cárdenas. Se preparan Mancilla y Leyva y Muñoz Arahuaite. No
Segundo. A ver la corrida, un punto bueno. Corre la corrida número 4 del Club Torres del Paine. Con los jinetes Raúl Cárdenas y Juan José Cárdenas. En papeles y Buena. Con 3 puntos buenos. A la puerta, Mancini y Mancilla. Se prepara Leite y Muñoz. Ortiz contra Oeste. Siempre que para ti, un amor muerto. Siempre que para mí, el amor muerto. Esta crónica es una buena que me va a sacar. Y esta que me Caballo derecho en la zona de postura. Los puntos malos. Capataz con la salida del novillo. A la corrida, un punto malo. Orden, collera número 7 del Club Puerto Natales con los clientes Mario Mancilla y Francisco Mancilla. Y en amanecido el señor con 4 puntos buenos. A la puerta, Leida y Muñoz. Se preparan Jorge Concha, Cárcamo y Cárcamo al Oeste. Punto malo por tirar el olivo contra la puerta. Para que te vayas conmigo, te digo tranquilo. Para que te vayas conmigo, te digo marido. Yo te quiero en tu vida encontrarás. Te quiero, te quiero más. Punto bueno.
Novillo cortó bandera, salía un punto malo. Portero no puede abrir la puerta hasta que se cambie el cómputo. Carrera corrida, un punto bueno. Corre la collera número 9 del Club Montanero, los ingleses de Hernán Leiva y Matías Muñoz de Chicotero y Oficial, con 2 puntos buenos, a la puerta. Jorge y Concha se preparan. Cárcamo y Cárcamo, pidiendo un más aguante. Punto bueno. Y queda la primera sacada, 2 puntos malos. La patada, todo Pérez. El vuelo de la Bandera corrida, 3 puntos malos. Orden, la collera número 11 de los clubes 13 de Verde, por los agentes Javier Jorge y Rodrigo Concha. El Martín de Moreno y Plata con 3 puntos buenos. A la puerta, Cárcamo y Cárcamo, se preparan. Miguel Muñoz, Lagos y Matías a la vuelta. Porque el vuelo de la lo mejor que corre fuerte, volver el vuelo de la me alza tu aire real, desde que está en Río Verde, me fui hacia tu aire, desde que está en Río Verde, me quiero hablar de la vida, de la tempestad.
punto bueno. Pero me lo muestras con tu ayuda, y si me quieres hablar de la vida, pero no pero me muestras con tu ayuda. Caballo derecho, 0 puntos. Así no vas a vivir. Cero punto, menos 1 la van a entregar. Mira que bonita. 4 puntos menos. Carrera corrida, 4 puntos menos. Sobre la collera número 14, punto de refaine. Por los jinetes Agustín Cárcamo y Cristian Cárcamo. En los compadres de Sochi con 2 puntos buenos. A la puerta, Prieto Muñoz. Se preparan Lago y Mancilla. Caray y Mancilla quedan a la base. Siento que tú me quitarás. Punto malo por tirar todo con la puerta. Caballo de la zona de postura, 3 puntos. Cero puntos. El novillo con 2 banderas salía, 1 punto malo. Carrera corrida, 2 puntos malos. Corre la collera número 15 del Club Punta Arenas, los jinetes Jorge Nieto y Matías Muñoz. El Chocotronco y Faraón con 1 punto bueno. A la puerta, Lago y Mancilla. Caray y Mancilla se preparan. Última collera, tercer animal.
Segundo. Segundo. Carrera corrida, un punto bueno. Corre la collera número 15 del Club Puerto Natales con los jinetes Claudio Lago y Héctor Mancilla en la lista de reclamo con 5 puntos buenos. A la puerta, Garay Mancilla, última collera del tercer animal. Carrera corrida, un punto malo. Corre la collera número 17, dando términos de desarrollo del tercer animal. Club Puerto Natales, con jinete Héctor Eladio Garay y Juan Francisco Mancilla, Lopilla y Castañeda, con un punto bueno.
ahora por ti se necesita consuelo, ahora conmigo ciego, ahora que sigo ciego y apenas puedes adiós. Punto bueno. Déjenme yo quiero muy bien lo sé y que Cero puntos. Izquierda sola postura, punto malo y fuerte y al toro. Capataz de Arquinete. Carrera corrida, 0 puntos. Capataz de Joder con el toro. Capataz de Corrales, 6 toros a la manga. Capataz, autorice la salida del jinete, por favor. En consecuencia, de acuerdo al reglamento, son 6 las colleras que pasan al cuarto animal, por 2 puntos buenos hacia arriba. Las colleras son las siguientes: collera número 3, Club Puerto Natales, con los jinetes Héctor Mario Cárdenas y Claudio Serrano, en Molestón y Trago, con 10 puntos buenos. Collera número 4, Club Torres del Paine, con los jinetes Raúl Cárdenas y Juan José Cárdenas, en Pampero y Pista Pabuena, con 2 puntos buenos. Collera número 7, Club Puerto Natales, con los jinetes Mario Mancilla y Francisco Mancilla, en Amanecido Ruiseñor, con 5 puntos buenos. Collera número 11, de los clubes 13 y Río Verde, con los jinetes Javier Forni y Rodrigo Concha, en Mantico y Manera Ingrata, con 10 puntos buenos. Collera número 15, Club Punta Arena, con los jinetes Jorge Pietro y Matías Muñoz, en Chocotroco y Faraón, con 2 puntos buenos. Y finalmente la collera número 16 de Club Puerto Natales, con los jinetes Claudio Lago, Héctor Mancilla, Marisa y Relajo, con 4 puntos. Total, 6 colleras.